Мен қазақпын, Бөрбай Оразымбетов, орындайтын автор. Мен қазақпын ертеден де ертеде, шыққан тегі киелі де шертеде. Қазақпын әлді көрген әжеден, көйлектерін астар еткен көрпеге. О, мен қазақпын аңғал мінез келетін, туыл сөлсе өзім қоса көметін. Мен қазақпын қисық емес түйелер, жабулар қисық десе сенетін. О, мен қазақпын айтқанын аңғайтпаған, құрбан айтын құлды құрып айттаған. Мен қазақпын дұшпанына шай беріп, өз үйінде үйде өппе айтпаған. О, мен қазақпын алып туған анадан, түп атасы түркілерден тараған. Мен қазақпын аталары абыздар, босағаны таудан биік санаған. Оут! Мен қазақпын тұмар қылған тозғанын, жет атадан бұзбай жүрген өз қанын. Мен қазақпын егеменді ел болып, ақтап алған арыстарын боздағы. О, мен қазақпын текті тағы киелі, көп ұлттан биік тұрған беделі. Мен қазақпын алла аузынан түспеген, мақалдатып ақылайту шебері. О, мен қазақпын қанағатқа тоятын, күлтегіннің тасын төрге қоятын. Мен қазақпын дәуіті бар жүректі, көз қаманның көзін шықып қоятын. О, мен қазақпын мадақтаған малшысын, тобыл құсап тоғыз өрген қамшысын. Мен қазақпын өз ақынын жылатып, әлпеш деген өзгелердің әншісін. О, мен қазақпын намыс оты сөнбеген, жесір дауы жер дауы мен терлеген. Мен қазақпын тоғысында ғасырдың, әлхамдыден е құдай деп сөйлеген. О, мен қазақпын сөйлер сөздің кесімін, қонақ келсе ұмытатын есімін. Мен қазақпын ат үстінде отырып, жерге түспей қабылдайтын шешімен. Ой, мен қазақпын ақтық үшін алысқан, желтоқсанда азаттық пен табысқан. Мен қазақпын алшы тұрып асығы, жерді қойып хабар алған қарыштан. Ей, мен қазақпын шұбырынды ақтабан, тұран елі тектігімді мақтаған. Мен қазақпын Абай Жұбан қадырдай, қазақ болып туғаныма мақтанам. Ей, мен қазақпын ұлыстардың алдында, ей барыстай барымды айтып мақтаған.